Nisi slab zato što šutiš. Nisi manje vrijedan zato što ti je teško. I ne moraš biti bučan da bi bio snažan. Neki ljudi ne motiviraju druge velikim riječima. Oni ne trče, ne dižu glas, ne ističu se, ali svaki dan ustanu. I nose svoje terete bez da ikome nameću bol. Oni koji izdrže, a nitko ne zna što nose, to su oni koji imaju tihu snagu. Ranjivost nije slabost. To je hrabrost da budeš čovjek. Da osjećaš, da ne bježiš od boli, da se pojaviš i kad ti je teško. Neki ljudi imaju glas, a neki ne imaju prisutnost. Ako si ti jedan od tih koji nose tišinu u sebi, samo znaj, ne moraš ništa dokazivati. Tvoja snaga ne treba aplauz. Dovoljno je što još uvijek stojiš